Khur nakaslem jong udongsan Hima. Ka kenho ni lekai jong ka Mawlaidong Sports Club. Klayo ban Khur ka Jingjop haga Sngi sedang lani Plie perda ya ka lempung lekai football ya ka balatip kum ka Winter Cup Football Tournament 2021. Kebelalong haga Sngi thadir ka tayo hamadan riangdo Motion Road Civil Subdivision. Ya ka te ka lempung lekai football. Lapan long dengan National People Youth Front dang area Motion Road constituency. Pat haba pai sya ketika Sngi Plie perda ya ka te ka lempung lekai. Kenam tam juga Mawlaidong SC. Kelawan hadir, paklala ban Plie no da argo lanot ya ka Portmouth House SC. Ha ka jingi lakai persya, kebelalong ka jingi lakai ke baitenan. Ha ka te ka Sngi uba S hujan. Presiden NPYF Motion Road ulolong ukongsan. Kat ba uba Arkelos dengan General Secretary ke MSA ulolong usumbut kongsan. Ha ka jingi dan lang. Kinongket kam ke NPYF dang area kiridong ba jaka parti NPP Motion Road bat kiwi. Shosho akan lempung. Kidan at pratli ki team hakaliang kisendang. Bat spotli ki team hakaliang kikentai kibilawan management. Ya ka Winter Out Football Tournament. Bat kendiam ngakwa ban pangsai kabayadai bat kanika tournament. Adin bamangi ka NPF Motion Road Block nilai syam terkat dekat bat UMLA jongi. Akabayadai bat ki samla ki jongi ki belasyu sakut ki bondan ki bomyo syu ya kalat ya kabu. Ban mi sya kemat, ban mi sya perang, namar kaji kalat jong ngade kelam COVID-19. Nyo i baki samla ki jongi gila sedang ban kelet no. Buat ya ke praktis. Haba menung yo i bagi mandan kitab ki samla ki jongi ban elekai ban praktis ya ke football. Handai namar kaji kalat jong kelam COVID-19. Nyo i baki sedang ban susong kop hayeng rengkat lem bat ke mobile. Berkakam ke pakongsan ay kejongki kadai ka Free Fire. Players udan kam ban kongo. Yau kapten udan kam ban kongo kamtam yakinong penya kejongki. Ki referee. Tenamar kata hakene ngepor ngada karpat dret akamat jongpi. Kiar naka jingyam penmi yakikam huri hura. Kemau ka jela kai football kadai ka games. Kadai ka sport. Ngimdai bang ya penlong madan tema. Namar sibun ki tournament ki kut siteng lenti. Namar kajing mi jong ki huru hura.